SD Negeri Murung Raya 1 Banjarmasin nang berlokasi di Jalan Kelayan A, Gang Laila, Banjarmasin Selatan, sudah 4 bulan ini tarandam hingga ditumbuhi lumut nang mengakibatkan guru wan peserta didik kesulitan melintas lantaran licin. Pihak sekolah pun sudah berupaya membenahi halaman sekolah, namun terkendala lantaran lahannya milik warga. SD Negeri Murung Raya 1 Banjarmasin nang berlokasi di Jalan Kelayan A, Gang Laila, Banjarmasin Selatan sudah 4 bulan ini tarandam hingga ditumbuhi lumut, mengakibatkan guru wan peserta didik kesulitan melintas lantaran licin. Salah seorang siswa, Muhammad Jabar, wayah takuni Prima TV tengah hari Selasa 11 Februari 2025 memadahkan, lantaran terandam maka sudah berbulan-bulan halaman sekolah kada dipakai gasan beraktivitas mulai dari upacara saban hari Senin, kegiatan olahraga hingga kegiatan lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Saya Muhammad Jabar dari kelas 5A SDN Murung Raya 1 merasa sedih karena sekolah saya lagi banjir. Sebelum banjir, saya selalu melakukan kegiatan pagi di sekolah seperti upacara bendera, olahraga di lapangan, dan lari-larian ketika istirahat. Tapi karena sekolah banjir, saya merasa sedih. Sedihnya kada bisa berolahraga dan aktivitas ya. Harapannya apa nih ke pemerintah? Harapan saya agar sekolah direnovasi, agar datarannya lebih tinggi, agar tidak bisa banjir lagi. Salah seorang guru agama Islam, Siti Maimunah, memadahkan, kondisi calapnya halaman sekolah ini sudah terjadi sejak 2016 lalu lantaran tergantung pasang surutnya banyu. Saling lawasnya kondisi calap ini hingga ditumbuhi lumut. Pihak sekolah pun sudah berupaya membenahi halaman sekolah, namun terkendala lantaran lahannya milik warga. Lahan nang di atasnya berdiri bangunan sekolah ini hanya diberlakukan sistem sewa pakai. Siti Maimunah berharap lahan sekolah SD Negeri Murung Raya 1 Banjarmasin bisa segera dialihfungsikan menjadi milik pemerintah kota. Mungkin melihat kondisi halaman sekolah ini sudah berapa bulan ini, Bu, berlangsung, Bu? Kira-kira semenjak bulan November, keadaan lapangan sekolah kami ini terendam banjir. Meskipun sebelum musim penghujan, keadaan lapangan di sini ini akan mengalami pasang apabila banyu, apa, Banyu atau air yang di sekitar pasang gitu ya, Bu? Samping sini ini pasang. Tinggi. Bu, cuman yang sudah seperti ini nih berapa minggu ini atau berapa bulan ini, Bu, yang tertahan aja di banyunya nih, Bu? Ini dalam beberapa hari ini agak mendingan surutnya, karena sebelumnya ini seperti kolam, seperti sungai yang tinggi, ini mendingan. Ada yang sudah kering. Untuk beberapa minggu ini memang seperti keadaannya seperti sungai. Oke, Bu, ini memang berlangsung cukup lama kah untuk di sekolah di sini, Bu? Kalau dilihat nih mungkin sering kah terjadi setiap tahun? Setiap tahun sering terjadi ketika memasuki musim penghujan dan kami masih belum dapat, apa namanya, memberi solusi, gitu ya, dan belum dapat solusi untuk pembenahan lapangan kami ini karena ada beberapa kendala masalah pertanahan. Oh, gitu. Maksudnya gimana pertanahan itu, Bu? Sekolah kami ini sekolah yang izin pakai saja masalah pertanahannya, karena tanah sekolah kami ini bukan milik pemerintah, tetapi milik warga sekitar, yang mana menghambat untuk adanya bantuan-bantuan dari luar sana. Oh, oke. Apabila ada ingin perbaikan, penambahan bangunan maupun untuk meninggikan lapangan ini. Guru kelas Ahmad Sahbana memadahkan, wayah calap genangan banyu hingga memenuhi ruang kelas, namun kada sampai mengganggu aktivitas belajar mengajar peserta didik. Beberapa bulan nih, mulai bulan November kita merasakan dampak banjir nih. Berarti sekitar 4 bulanan ini berdampak lah. Dampak terbesarnya tuh di bulan Desember. November tuh awal naik, pas Desember tuh makin naik gitu nah. Ada beberapa kelas juga yang mulai terendam banjir, kayak kelas 5A, 5B, kelas 6 tuh mulai masuk di dalam karena lewat sela-sela kayak itu nah. Sela-sela itu. Sela-sela. Soalnya di higa wadah kami itu ada banyu. Banyu nang kayak tanah kosong kayak itu, jadi banyu tuh naik kalau hujan. Apalagi intensi hujan tuh naik turun, naik. Pagi panas nih, sorenya hujan semalaman suntuk. Berarti kemarin, Pak, waktu banjir kan calap nih kelas, seapa mungkin ukuran masuk air itu, Pak? Seanu aja, sedikit, Mbak. Sedikit, ya. Sekaki kekanakan aja, sekaki yang Semata kaki ya, Pak, ya? Semata kaki kekanakan lah. Tapi gimana, Pak? Sangat mengganggu nggak untuk aktivitas belajar mengajar saat itu? Mengganggu, karena kami langsung sikap aja. Setiap pagi itu kami pasti ada piket pagi. Nah, di piket pagi itu kami kuras banyunya, pepel. Pak, gimana mungkin melihat kondisi ini, kan tidak bisa beraktivitas di, apa, di halaman sekolah mungkin, Pak? Tentunya kami sedih, soalnya kami kebiasaan kami setiap hari Senin sampai Sabtu itu kegiatan pagi. Anak-anak pun merasakan dampaknya, tapi alhamdulillah walaupun banjir, kakanakan tetap songsong datang. Oh, nggih. Karena kebiasaan disiplin anak-anak ini luar biasa. Guru-gurunya sangat disiplin jua, Mbak. Jadi alhamdulillah kami itu tetap pagi, tetap melaksanakan kegiatan pagi, tapi kada kawa di lapangan. Oh, gitu. Kayak misalnya bahasa Inggris kada kawa lagi. Di kelas berarti ya, Pak, ya? Di kelas. Kayak gitu. Kepala SD Negeri Murung Raya 1 Banjarmasin, Nopi Arianti, berharap adanya peninggian halaman sekolah nang sudah berbulan-bulan tergenang hingga ditumbuhi lumut ini. Apa harapannya nih, Bu, untuk sekolah pian, Bu? Baik, harapan kami terhadap sekolah ini tentunya semoga ada peninggian halaman, bantuan untuk peninggian halaman, mungkin kurang lebih setengah meter ya, karena beberapa hari yang lalu juga sudah alhamdulillah ada kunjungan dari Kasatgas Dinas Pendidikan yang tentunya memantau dan juga mudah-mudahan juga dapat diusahakan untuk peninggian halaman tersebut agar kegiatan anak-anak berjalan lancar dan kembali bisa menggunakan halaman sekolah dengan sebaik-baiknya.